amin ngaglabes pakasalitaan ni Susan. Sagudayan nga ti surat ti pakasalitaan ni Susan, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tamakitak ni Anthony manong nemi nga naliday apay nga ta. Adda kami manong nemi iti third year college iti kurso mi ngagpadpada nga accountancy. Tandanin manong nemi iti panag-finals mi iti dayta nga second sem. Numalpas dato nga tawen, maudin tulangan nga tawen, agrador kam tun ngagpadpada. Ada man ang problema, sweetheart? Uy, pagpagunyang ka, Anthony. Susan, ano man ang ti problema? Ang moment, anuan yaman ti problema kung kit problema kumiten. Diba? Baka sana ka makapagbayad. Apa man? Nagsakit ni ading ko kit in hospital datatang ganinanan. Kada pag matrikulak, di pagbayad ko kuma para ti finals. Nagastos da, nakautang da pa. Kada nangarap. Agsapsapo lang nga rin, mabaling nga pangalaak. Ay susapon ni sweetheart kun aya, apel problema ka pa lang. Dati met nga aming nga kasapulam nga sa nga may tadigiti parents mo, gat siyak ti makamo. Ito, mabainak unahin ken ka, Susan. Nagatadun ti utang ko ken ka. Haan mo nga utang di jay. Tulong ko. Paset ti panangipatid ko ken ka. Tsak kahit nagliday ka, tsak kahit nga problema ka, sweetheart. Mano ka di? Imbaga na. Kitak man no, daw manay. Tanawan ka na nakag-withdraw. Kinapod no naman ang name kat adda mabalin mi. Malaksid nga adda mabalin mi, uri no ahang ikan da papakin ni mama, iti aramatek ngagbasa. Kabailak, gamang pabasa ti bagig, gabutak, at the sideline ko. Malaksid nga ikandak na papakin ni mama, nga irurnong ko, at the sideline ko manong nemi. Agun online selling at. At the business ko ti online selling. Anong serving nga ron? Ti moderno nga technology manong nemi, ti Facebook. No, aglawak no kan, kada kita sales ko, ada kita mangibagang sudat gumatang. Ada man doon kita para i-deliver ko kasi na tayo parcel. Nabindas ni business ko manong nemi nga online selling. Kahit ada pa yung mabalinda papakin ni mamasot akong problema. So naman po diti agayan ayat kami manong nemi kini Anthony no problema na siya tibang sulbar. Kinapod no na mapang magmerienda, aglan, sag dinner, siya gastos. Nakababayin ko mata, babayit ag gastos. Maano nga rin mabalin ko? Mati mabalin ni Anthony. Di ko nalapigid di ka, tagsardeng nga nagbasa. No. Nagsardeng kang nagbasa. Sino to peti? Inspirasyon ko, bayat nga nagbasa. No, saan ka to ang nagbasa? Paano? Ano to, Bram? Construction? Hanggang to makikita. Ako ang tumatantiragsak ko, no, saan ka makita, sweetheart. So, ano naman ti problema mo, ti financial problem mo, siya ti maka mo. Kasi lamad arig na si kandi pang papabasa kanyak. Because I love you. I love you so much. Inik ka nga road manong name iti pinagbayad na kahit nakitak man ti isam na. At dadagit di gundaway manong naming, at nagundaway mi, ngawan ti makakita kada kami, arakupan nak. Anthony, baka da makakita ka na ta. Nakasaysayad ka kanyak, Susan. Ore babaen man lang ti arakop ko. Ti panangarakop ko ken ka. Kaya di ti panagsupapak ko ti kinampag mo. Nangaraw na no, makakti kiti lips mo. Hala, Anthony, Anthony ka, ha? Baka masulisog ta. Baka agreduara kang saan nga virgin. Tsaka mo no niya taramidak. Tar na masupapakak ti. Panagipatig mo ni kanyak. Tsaka agsapsapol ti supapak mo. Basta ayeten ka, kat nasken ba't nga ayeten na. Kaya ito nagturpos ta,
Kaya dantong trabaho, matang trabaho, agurnong ta. Ito makarunong ta, mabalin to tagkasal. Di ba? Sika, tera paap ko ngagbalin nga amari kita anak ko, Anthony. Gabata sika kat siksikan tulang tipat patig ko. Anthony, Susan. Susan. Uy, agor ka. Umuna ito laingin manon nami nga inspirasyon ko dagiti arakop kenagke ni Anthony kaniya. Nga kaslawan niya man na manon nami numanon tuman tited ko keng kuana at mat problema kaniya adamat karga di abang account ko. Luwag problema, alis to ako na dumawat kada papaki ni mama, malaksid nga dumawat kada pa'y magangkanan siya kiti online selling ko. Ngayon tiyara ramidek manong name kat supyaten di best friend ko nga ni Perla. Tiyak kalunungan datangan aramidem. Susan, sabi mo umapal kansa lang Tiyak pa'y napuutan nga takasta nga relasyon. Kasla kami kini Fernan. Apay. Siyempre, naggastos date kami akit ni Fernan. Lalaki, naggastos. Awang ka di pa naghangga di pa nagpatulong ka. Hanggang patulong ka niya kata, adamat kaya na. Kinori siya, adamat kaya. Ang yung nagkasta nag-date kami, natural nga ti lalaki, naggastos. Ngayon siya kakat baliktad. Sikat aggas-gastos. Ang problema at adumat kwartak, ken nairanamat ka ti boyfriend ko kat kas kaniya Anthony nga awan-oni mabalinda ag problema ti pamilya na kinapudno na kahit na pahinda kaag sarding agbasa jak to ag prot-protsiring ko na saan nga mabalina tao no awan ti pagmatrikulam addaat na mangimatrikula ken ka ko na dadangar ti ko na nalabas launa ti panagayat mo ken ni Anthony laglagi pa ma amin naglabas ket dakas. Pati ka man. Nalabas unay ti panagayat mo. Ket kamot ayatak na ron ti suna. Di ipang mo ti amin. Amin nakabailak, amin nga itulong ko. Baka no kidawan na ta amin mo, kited mo. Your ore kang orto nga bagana. Makita mo nga. No saan lang ko ang ore, baka sakti mga ibaga. Nakalukloko ka. Ay, apo ya, Susan, dato ti pampanunuto, malaglagi pa. Mga kasta una ito, iti pa naka manaptuog kan to. Gabot ti kasta nga paspasama kaya nga. Tinalabas, nga panagayat mo kayong kuana, kahit mo saan tumang nga kayo tagkatuluyan, nakasakit tula una, baka no agpakabatay kan tupay. Saan to mapasama? Dakam to kini Anthony tagkatuluyan. Umapal ka lang. Adamat ang boyfriend ko Saan mo lang siksika, the boyfriend mo? Aging ka, manon name, nakita kami manen, ito pa naglulukat ti klase. Nakabayad kan? Naka-enroll kan? Wen, kakaisunan nga na urnong ko, bayad iti bakasyon, nagtrabaho ak. Kat, nitun ka ano manen nga, patulong ka kanyak. Kat, nitun awa na anak ba din, Siyempre, sweldo day jay, kat magbasbasa ak, hanak makapagtrabaho, baka no plete nga agawid agapan kita wampay. Sige. Dapat naman ti problema. Ikang kat allowance mo. Ito na ito nga bulan. 5,000 data. Susan. Agyaman na. Talagang iba't patek na kawanay-wanay. Siguro nga mo na yung problema ti kwarta. Basta ipasnek mo tagbasa. Ipasnek ka tagbasa. Okay? Okay. Kung kayam. Sa dagan ni birthday ko. Mabainat? Ano nakabaibo ko ma? Nga umay umatenda rin di balayo. Nangarot kat sikat special guest ko. Amo ka din da father mo, kani mother mo. Nga da boyfriend mo. Handa pa nga mo. Yung magbagak nga. Iyam amok to. Katakwada, no? Adan tong boyfriend ko na. Sigurado nga Santa Claus di akayat. Okay. Isuda ek desisyon. Saka graduar kan tumat. Napi ko mga mabayin ka, may karkari ka. Celebraran tan tulatan before. Sige. Bispera, celebraran tan to. Sigantot makamungar da. Iti magastos.
Baam tagtakawak to. Ni daytoy. Sige, sakto di makamu amin. A dinner date. Nag-dinner kam nga rod manong nemi ti maysa nga restaurant, nga dita nga restaurant kat adda hotel na. Advance happy birthday, sweetheart. Thank you. Bisperas ti ba panag birthday ko? Ito no alas 12, no teng nga trabi birthday ko ton. Tako na ni mami, ni mama, naipasangaya ka no ti 12 o'clock. 12:20, 12:21. No? Ti nga trabi. Sige. Paamta 12:20 na, 21 ang kanto. Minum kami manong nemi iti arak. Nga dayta nga arak manong nemi ket isu iti nangidurun kada kami tapno nag-check-in kami iti dayta nga hotel. Sigurado ka kadi, sweetheart? Yeah. Kayat ko, naragsak ko na ito dahito nga birthday ko, Anthony. Nagasagana ako ng mga isakot kayong katikinabiruhin ko. Yan tang, kitagraduar tanto natin. Talaga nga nakapateka ken ka. Talaga nga nakapudpud no, ti panagayat mo kaniya. Susan, taisagot mo ba yan ti amin-amin mo? Kadito nga oras, alas 12:21. Itad mo kanyak ti amin. Oh, Anthony, Susan. Nag-overnight kami manong namigat na ulit-ulit day tanging kampanagpapas. Kabuta sabi ba't nga na ibos ti arak. Bimangon kami kat napamaintuloy ti minom. At adamanen ti wild, ti romansa ti tunggal may sakada kami. Into no, idi maibus min ti arak ba. Idi namuan, manong name ti best friend ko, tinapasamak. Anya? Intad mo ti amin mo kay kuwana? Ay, kapay, umapal ka? Ano kung matulong nga pala? Nakalablabas ti panagayat mo kay ni Anthony, Susan. Baka babawi ka do. Pero kung magbabawi ako. Hanak babawi. Kabuta nakaragsakat. Kito rin mong pagsikukak. Itan. Kini, agraduar kam do, agad hanto kayo maladaw. Agraduar tayo ton, hampay madlaw, tiyang ko. Alala. Sabi ko mata, saan kanto ang babawi? Kaya tinalabas, apa nagayat mo, kini Anthony. Manong nemi timteng ti graduation ket namamok dagiti naganak kang kuana. Agawan kami keng ka. Susan, iti takkel nga tulong mo iti anak mi. Dokol, takkel nga tulong mo iti anak mi. Nananabiyos kami pa yan. Kaya't ini manong naming ni Anthony. Kaya't kung ini manong naming ayam amumit ni Anthony kadagiti parents kong imisod nagkidkid. Dato sa bani akong taway. Kunaan. Nairuan mi manong name iti panagtek mo ti board, tinulungak pa kiti ti kastos na. Kadaking ka, manong naming at tawag kanyak kadagiti nag-applyak. Kastamat kan kuha na. Nakastrak matan iti trabaho. Kasto nagtulagan ta, ha? Agurnong ta, kinunak iti may sa mananaguntawa nga nagpapas kami. Nga iti day manong naming nga panag-dinner mi, panag-check-in mi, ison tinagkastos. Siya kon. Iti mo na agundaway si katagkastos ha. Siyempre, andan trabaho, andan sweldo. Iso nga siya akong dagbayan. Yung day din, marong name iti na odi nga panag-date mi. No kasta nga tawagak, kat mailiwak kang kuwana, ibagak kang kuwana nga date kami. Sorry. Ada, lakad ko iti dayta nga aldaw eh. Anong name hindi naman patgan. Ti panangamis ko king kuwana. Ang problema, tasak gastos. No, mailalaan ka kada kita sweldo. Saan nga dati ti problema eh. Ada sa baling makaigawin. Yan nakit mo sa wan. Diyan ka mong ibagakain ka. Sige. Mapandalang mga restaurant. Ag-restaurant lang. Saan ta nag-check-check-in? Tapay. Akala sa tanto pa lang, sa tanto manin aramidan ni dati-dati nga aramidan ta. Basta,
Kinuna naman nung naming at napang kami ti dati nga restaurant nga pagdindineran mi. Ili malpas kami nga namangan na paano nagbayad. Mintan. Di naman tag-check-in. Sige. Hindi tag-check-in? Agtugawak pa lang tag-sarito da. Susan, ipeksak na laos nga nakpanagyaman, iti kinasyat mo kanyak, nagdakkel ti na itultulong mo kanyak. Bayam, inunutak tong umayadan. Ano natin ibagbaga mapagpabayad ta kaya? I'm sorry. Naman niya. And then nasawak. Pinatakonan? Uy, saan ka agang angaw kasta? Adan to nasawak. Kinapod no na, I'm very sorry. Ngayon, kabayatan nga relasyon ta. Adabi sa bali nga babae ti biyag ko. Nga imununang ang disika. Wala. Kit insang pat nan ti bagina sa Jabalay, kaputa. Inaman nga bulan ti sikog na. Anthony, saan ka agang angaw kasta? Nag-agang angaw. Kahit ka kumamit, nga madamatan nasikugak. Kalmay sa, napagpili-pilyan na, kayat ko ni Ami, ngimiti siya ka. Hanggang kaputa masikog, ngam kaputa adadang isunat ipatpatik ko. Ayip ka! Pinungot-pungot ko, tinong-patungpak, dinanog-danog ko, ti barukong nakit intayo na tatibagin naman. I'm sorry. May ganarayman mo kanyak, tigastoy, Anthony. Inayat ka. Hindi ka sa taunay. Inted ko amin nakasapulay. Inted ko amin napakaragsaka. Inted ko ti amin ko. Nagpaiso ka di nga nalabas launay. Ti panagayat ko keng ka. Apay, ginaramid mo kanyak, tigastoy. Apay, Anthony. Apay! Manong name pinanpanawan nak ni Anthony ta dinakmaten maanawa. Agwala-wala akong manong name ti restaurant. Manong name ti Gordian tinagan anawa kaniya. Gaka mo taramide, kagulang-ulang akpay. Nga mabalil na ko mama, nung naming ito marayak nga mapan iti kalsada nga paido ang padlidlid akon. Mapanag di highway nga ayan di kiti adu nga luglugan man, nung naming iti bigaratan nga tumarayak nga agpatingga nga agpalidlid agpadungpan. Kayat konti matay. Kayat konti matay. Ngayon nagtalnamat laing tiriknak manong nimi. Hindi kasla maipangko amin yung napigsa. Inahalak manong nimi di cellphone ko iti bag ko. Indayang ko ti numero ti gayem ko kin office mate ko. So saan na pa Ayan mo. Di ba nag-date kayo kin Anthony? Umanak man. Kadkaduhan ti restaurant. Kabaylan ti kasto yung napasamak kanya. Ano namin na napasamak? Ibagag to keng kanod ka dito. Nag-orderak manong name iti arak. Binayad kasigod. Bayad akon, tama nga numabarte kak itong ngitsak tuwa kabayad. Kinunak iti waitress manong name. Aging kaadim tengan ti best friend ko. Anak ko amon, apay. Uminom ka danggayan na. Namsangan dito ay nakababain. Nabartakan sa pa yan. Iawid na akong sa Jabalayo. Kat Jabalayo nga Diya kaya't nga maamon na papagin ng mama. Nagkastoy, hindi mapasama kanya.
Nga po tinalabas nga panagayat ko. Kasto gayam ti kasagit na. Orik lalo na tuog. Kayat kunti matay. Kayat kunti matay. Inyo storyak manong name di best friend ko tinapasamak kunak tupay ngamin king kakay. Inayat mo ti kasta unay dahil dyan nga Anthony nga di mo pa unay amam mo. Nga umanay lang nga amam mo, nga marigrik at dalaeng, nga kakaasi nga, mangikalkalikagom ti panagbasa na, panagturpos na ti kolegyo. Nga no awan kwarta na katsikat ti pamangtid. Nasang narumbeng ko ma. Kita, ano na masama? Injak pulos pagarupeng na maraming na ti kastoy. Imuno na gayam nga da girlfriend na, sakbay nga dimteng ka ti biyag na. Inayat na kalaeng, taada maitulong mo keng kuana. Nang ro na iti inted mo amin mo keng kuana. Nasaset lang ako mga ro din, no sakti mo na nga nagsikog. No nagsikog ako ba? Tapos na siya ako matirumpeng nga yaten, ikasar na. Yung dejamat nga babae, ami kanot nagan na. Iso mati nagsikog kita dun sa jabalay na. Awan ti maramid mo. Susan, no di manghawat ti kinapod mo. No kung mga menta, di mga kakadyag idi. Nasiyat ko. Agasim, amin nakasapulan na intin mo. Arig na isutsikan tinang pabasa keng kuana. Kalpasan na. At damat sa bali nga. Asawain. Nasakit ba? Siyaktupay nga saan nga nakapasamakan na nga makarik na iti sakit ka po ken ka. Anang tulagi din aking kamis mo. O nga rin nagsakit. Kayat konti matay, friend. Kayat konti matay. Sige. Ikatangan ka ti sabidong. Ano kahit mo pakatayan. Agbekal. Aglaslas. Uno mapalidlidan. Ngam na mapalidlidan ka, mangiram-raman ka. Kakasuman siya makalidlid ka. Kahit ko tuminom. Minom ka. Tanong mabartek kanton. Iawit kanton sa jabalay. Manong nemi nakarikrikat kong inliwliwag ti amin. Saan pulos? Hampulos nga agsardin ti saem ut sakit ka marikrik na. Pulos. Nangurunan lang arusan manong nemi di makaawat akti invitation. Wedding invitation. Diyos ko. Nagkasardagayam eh. Ibabay. Di ba? Masikog. Naganak siguro. Boy. Inam nga bulan ko na naidikit manok kada bulan eh. Agin naman tinabulan. Naganakan. Medyo nga ami. Kadagkasarda. Imimbitaran na. Friend. Danawat ko nga wedding invitation. Agkasarin. Daan to ni kini ami. Gagaya nga tamo lang. Awisan na kaatap. No. Awatam latan ti kinapudno. Kayat na ti makigayem. Kayat na ti makigayem. Keng kata. Ang mga tamot ani Anthony nga bigbigan ti utang nang inempaganagam keng ka. Huwag nga rin ako na saan nga nagapukan niya, kasaan ka na tangang pa nagraduar. Una taarig na nga rin sikat ang pabasa keng kuana. Ubat ng darak ka di? Adakin ka. Ngayon tapnuan niya. Tapno ipakitam ka takwada, nga nawanan ti sakit tinakim mo. Ipakitam ka takwada, nga oras kasi dyan tinapasamak, mabalin niyo matpalang tagsisinangin. Natamom, baka hampay na bunyagan dyan anak na, kita sikanto may sakadagitag baling ako madreda. Amom, no asino, wano anya, tinakasugat ken ka, isumit lang ti makaagas. Ti panakipagayam mo, kada Anthony kanda di asawa na, pasit data iti panakaagas ti sugat. May pakita, nga awanan tinasakit nga rignam. Sige, umatendarak, kaduain na. Nay matangak nga rod manong nami ti panagmart sa dagiti dua. Huwain manong, nay matangak.
Ket kabayatan nga madlaw amak may matangak saksiak ti kinaragsak da manunaymi. Mariknak met nga umut-ut ti barukong ko. Imidan pasen ti kasal. Panagpipicture. Napanak imabay kadakwada anak ipicture. Kalpasan nga nakinablawan nida. Congratulations, Anthony, Ami. Ay, agyaman kami. Susan ta, imatenter ka. Mabalin ti makipicture. Una, bakit? Pagbaitandak, kinuna ni Anthony. San na sandwich isuna. Kaslag parang manunaymi. Nga duwa nga babae ti biyag na. Duwa nga babae nga agpaiso ti biyag na ata. Adam, edi mapaspasamak kada kami kini Anthony. Idaw-tawat ko nga sabi ko nga. Nagtultuloy talagsak yun. Ori da kami met. Susan. Idaw-dawat mi. Sabi ko man makasarak ka. Masara ka munti. Lalaki nga naikari-parakin ka. Awan gayam. Kalpasan na ito nga kasar. May sarunod ti bunyag ni June. Kayat ko. Na sikat may sa akang runaan nga ninang. Saan kami nga nagaramit pa iti imbitasyon? Basta amin nga makita mi dito na mabaling nga mga anak iti bunyag. Kalpasan na ito nga reception. Kalpasan na ito nga seremonya. Bunyag, santo, mapantay ito reception. Inanak ko nga ti bunyag, ti anak nga inauna, da Anthony, kini Ami man. Pwede malpasin ti okasyon, manunemi, idagpakada akon, agpakada kaming manunemi ti best friend ko. In kaming. Ala ko madre, agkukontakte ko, kititinawag talang no, agi-inistorya. Kat sabi ko mata, into nagkasar ka, awisan na kamtumet. Ha? Huwag ko madre. Hanggang nga na sige. Good luck. Congratulations once again. Ngayon maging kakanag ito'y duwa pa yan ti anak da Ami kini Anthony Manong. Awang matpay ti nagbalagi nga nang lektat ti kandado iti puso. Kadig iti adu nga lalaki nga agar-arim kanya. Tsaka mo? Apay kadi nga jak awan makabael. Agabog nga ta talagang hawang ko pa awam jak penasarakan ti lalaki nga magpitik manin ti puso. Ti sapsapulak manong nemi kaslagamen kani Anthony nga sila ti nakakaasi. Nakapimpima. Kasta idi manong nemi ti panagam amumi kani Anthony. Agproblema, idi masidega ket amok ti problema na tinulungak dahil matin tinagrugyan ti relasyon mi. Kasla sapsapulik. Kahit kumanen ti tumulong. Tapno ayaten nat. Ngem saan naktur nga saktan. No indon ka no nga masarakak ti kasta. Klase ti lalaki manong. Jakla mo. Nilang panawen. Ti makaikad din. Dito nga ron, ti pagkasarita akpadong nemi nga saan nga naragsak. Ngam naragsak itat. Nanaro lang ito no. Dumteng ti lalaki nga naikari para kanya. Sabi ko man, dapat na ibatik na adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga nagbuya, more power to your program, tuwing nga dagyamang na pagaya mo, Susan.